se danas skupili ovde, čak i u ovakvim teškim okolnostima, i žao mi je što ova manifestacija ne može da bude u svom punom kapacitetu, kako je naravno i pripada. Dodana nagrada naše institucije spada u zaista najlepše trenutke koje ova institucija ima, pogotovo nagrada koju dodeljujemo u ime Milice Stojadinović-Srpkinje. Mi danas sa ovom nagradom slavimo stvaralaštvo, slavimo poeziju, slavimo lepotu, slavimo život. Ja imam posebno zadovoljstvo da se zahvalim komisiji, našoj dugogodišnjoj komisiji i osnivačima zapravo ove nagrade, i danas imaju zaista veliko zadovoljstvo zajedno sa nama da podele, zato što imamo sjajnog laureata. Ja čestitam i našoj laureatkinji, gospođi Zlatinac, gde smo imali jedan divan razgovor sad uoči same ove dodele, i mogu da kažem da smo negde na tom tragu zaista došli do zaključka da stvaralaštvo zapravo je jedna posebna nit koja povezuje ljude koji se time bave i kroz čije stvaralaštvo zapravo ona esencija života dođe do svakog ponosa. Još jednom vas sve zajedno pozdravljam i zahvaljujem se i gospodinu Raduloviću koji je došao da uruči našu nagradu, i još jednom sve čestitke našoj laureatkinji. Hvala vam. Milica Stojadinović-Srpkinja, koji dodeljuje Kulturni centar Vojvodine Miloš Crnjanski, radio je u sastavu dr. Zoran Đerić, predsednik, Franja Petrinović i dr. Dragana Luto-Doresko, članovi. Na konkurs Kulturnog centra Vojvodine Miloš Crnjanski je pristiglo 25 knjiga pesama autorki, koje su objavljene od oktobra 2019. do oktobra 2020. godine. Za uži izbor je odabrano 7 knjiga. 5 od njih su se našle u najužem izboru: Jelena Lengold, Mutni i nagoveštaj kiše, Arhipelag, Beograd 2020. Radmila Petrović, Moja mama zna šta se dešava u gradovima, Enklava, Beograd 2020. Sonja Veselinović, Proklizavanje, Narodna biblioteka Stefan Prvovenčani, Kraljevo, edicija Povelja 2020. Zlata Kocić, Gal Gal, Narodna biblioteka Stefan Prvovenčani, Kraljevo, edicija Povelja 2020. I Marija Knežević, Krajine pesme, Narodna biblioteka Stefan Prvovenčani, Kraljevo, edicija Povelja 2020. Posle dužeg razmatranja, 2 člana žirija su svoj glas dala Zlati Kocić, a 1 glas je dobila Jelena Lengold. Na sednici žirija, održanoj 9. oktobra 2020. godine, većinom glasova, doneta je sledeća odluka: da ovogodišnju nagradu Milica Stojadinović-Srpkinja za najbolju pesničku knjigu ženskog autora pisanu na srpskom jeziku dobije Zlata Kocić za knjigu Gal Gal, objavljenu u ediciji Povelja Narodne biblioteke Stefan Prvovenčani, Kraljevo 2020. godine. Zlata Kocić, rođena 1950. godine, pesnikinja, prevodilac, esejist, filolog, radila kao profesor i kao urednik u izdavačkoj kući Nolit, živi u Beogradu. Objavila je sledeće pesničke knjige: Klopka za senku, Oro oko grotla, Rebro, Gnezdo i kupola, Vazdušne freske, Lazarove lestve, Melod na vodi, Jelo pule, Biberče, Grumen i Gal Gal. Knjige poetske proze: Polog, Čaura, Aura, Mura i Prostori duše. Objavila je nekoliko knjiga izabranih i prevedenih pesama, jednu na francuskom 2017. 2 na ruskom, jedna od njih je Belo pule, koja je cela prevedena na ruski 2018. a druga je Skala Sirina na ruskom 2014. i knjigu izabranih pesama Harmon 2017. Pesme su je prevođene na ruski, engleski, francuski, nemački, bugarski, kineski, jermenski, poljski, beloruski i albanski jezik. O njenoj poeziji su objavljena 3 zbornika kritičkih tekstova sa bibliografijom. Predstavljala je Srbiju na pesničkim skupovima i simpozijuma u Rusiji 1985. 2007. 2009. Belorusiji 1994. 1996. i 2018. Gruziji 2011. i 2013. Francuskoj 2014. i Tunisu 2015. godine. Dosadašnje pesničke nagrade: Zmajeva, Disova, Žička Hrisovolja, Ramonda Serbika, Renčeva, Jefimin vez, Zlatni krst kneza Lazara, Zaplanski Orfej, Gordana Todorović, Nolitova, Jovan Maksimović, Fedor i nacionalno priznanje za doprinos srpskoj kulturi. Najnovija pesnička knjiga Zlate Kocić, Gal Gal,
kruna je njenog sad već 40-godišnjeg pesničkog stvaralaštva. U naslovu ove knjige je biblijski pojam iz Starog Zaveta. Moto knjige sadrži misao proroka Jezekilja, navedeno u različitim tumačenjima pojma Galgal, najprije kao kolo, potom kao vihor, pa točkovi i kovitlac. U fusnoti stoje i druga značenja, kolesnica, otkrivenje. Galgal u značenju hebrejskom krug, disk. Galgal je toponim, prvi logor Jevreja u obećanoj zemlji nakon prelaska Jordana pod vojstvom Jošuje. Galgal, kibuc, je naselje sa oko 1400 stanovnika u Izraelu. Galgal je glavni grad jedne od kananskih država. Galgal, sedište sinova proroka, pominje se još u Bibliji. Pesnikinja se poigrava sa ovim pojmom i dodaje mu i nova značenja. Galgalija, da li je galaksija, Galgal oko, Galgal, zena, zemljikova u čudu, Galgal, kad izgovoriš ustima, to znači dva oka u glavi, galaktička reč, mlečna, Gal, Galus, Galileo, Galilej, Galen, Galilejac, Galija, Golgota, Galgal, Gora, Galen i tako dalje. Poezija Zlate Kocić je nadahnuta Biblijom, ali i našim narodnim predanjem. Njen jezik je bogat, melodičan, prepun simbola i pesničkih figura. Od točkova u seoskim kolima preko razgali točka i jaki točka do sazveđa velika i mala kola. Od plupka preko krilate tačke do krilatog plupka. Od vodenih do ognjenih točkova. Od zakulutalih zvezda preko ora na oblacima do srčanog kovitlica. Ova knjiga je još jedna potvrda da su same reči bića izazov za pesmu i pevanje Zlate Kocić. Valjan primjer kako se jezikom može igrati, bajati, uspavljivati, pevati, jednostavno, naizgled naivno, ali uz to i kako se može opevati složenost i dubina duhovnog života. Nagrada Milica Stojadinović Srpkinja bit će uručena ovdje u Kulturnom centru danas u 12 časova. Hvala. Da, kako da ne. Poštovana direktorice, članovi stručnog žirija, poštovana gospođa Kocić, cijenjeni auditorijume, čast mi je zadovoljstvo što smo sabrani ovde danas u specifičnim uslovima i što možemo da podelimo radost dodele još jedne nagrade koje nosi ime naše slavne pesnikinje Milice Stojadinović Srpkinje. Hteo bih pre svega da vas pozdravim ispred Sekretarijata za kulturu i javne informisanje i odnose sa verskim zajednicama i da izrazim ogromno zadovoljstvo što smo i u ovim pandemijskim uslovima uspeli da prosto održimo ovu dodelu i da održimo taj kontinuitet koji je više decenijski. Želeo bih da istaknem da je stvaralaštvo celokupno gospođe Zlate Kocić izuzetno inspirativno, da su motivi u njenoj književnosti koji se odnose na molitvu, ljubav i dobre misli nešto što treba u ovim vremenima da nam bude zvijezda vodilja i želeo bih takođe puno sreće u daljem radu i stvaralaštvu. Hvala. Mislim da sam beskrajno zahvalna, vrlo dignuta i iznenađena, zaista veoma iznenađena, zato što nekako je suviše brzo knjiga se pojavila, nije prošlo mnogo i došla je ova reakcija koju ja zovem srećnim odgovorom, koji u životu može i da izostane, naravno, ali jako je lepo kad dobijete bilo u obliku nekoga teksta ili u obliku ovakvog čina. Ja sam sa Milicu Stojadinović Srpkinju naravno veoma vezana. Mislim da toliko ima samih stihova kod mene u celom tom opusu da ne moram o tome nešto posebno da govorim. Podrazumijem tu ne samo stiholjublje, dobrotoljublje, bratoljublje, čovekoljublje, bogoljublje i tako da je sve nešto što nam je jako srodno, ali ima mnogo u stvari, ja bih volila mnogo toga da vam govorim, moram da se ograničim, da vas ne zadržavam. Spomenula bih samo jednu dodirnu tačku koja je i meni samoj sada otkrivena, nisam toga bila ja svesna,
Kad sam bila učenik osnovne škole, kvasila sam dobro jednu knjigu velikog formata, to je bio udžbenik istorije. Zamislite, to nikad tako nešto nisam ni posle videla. Običan, sa tako običnim ilustracijama, sa malo teksta, ali sa sve što je tu rečeno, to je išlo direktno u srce. I između ostaloga sve drugo preskačem sada i Kosovo, što vam isto veze sa Milicom, taj bol, ali bio je opis te tragedije u Beogradu na Čukurčesku. Znači, nad tim dečakom sam neverovatno plakala, taj Sava Petković, čini mi se da beše, koji je tako bezazleno došao da zahvati vode i tu završio život. Nisam prestajala, znači u prvoj knjizi, već prvi stih, prva pesma počinje od toga da taj moj lik begunac je tu, da on osvećuje u stvari svog vršnjaka sa Čukurčesme. I nisam prestajala da ga imam negde u vidu i u knjizi Belo Kule postoji jedna pesma Čukurčesma na Terazijama. To je naravno ta ista, ali ja šetam po gradu, jer ona koja je meni bila simbol majke, koja doji, koja poji i koja isceljuje, ide od tog belog grada. Hoću da kažem da je to nešto veoma blisko meni uvek bilo, ali da nisam znala za detalj, nisam povezivala, ali veoma držim do toga da se stvari povežu. Inače, verujem da je sve nekako povezano i uvek se obradujem svakoj povezanosti. I sada kad sam videla da je upravo Milica bila zaslužna za to što je ta vest otišla od nas, ja nisam znala to, nikad nisam prosto naišla na taj detalj i to je mene ponovo, baš mi potresla u stvari, da je to ta neka dodirna tačka, a u principu ona je, ja sam se rodila 100 godina, tačno 100 godina posle njene knjige prve, znači to je veliki, to je vek čitav, ne znam da li sam ovde možda i najstarija, najverovatnije, užas, ali koliko je to sve relativno, taj veliki period, hoću da kažem, jer ja imam sećanje na svoje detinjstvo vrlo živa i kad ih gledam, upoređujem sa njenim detinjstvom, verujte da tu ima mnogo toga sličnog. Sad, želim svojim kolegama da se zahvalim za ovakvu odluku, vrlo dobro znam da mi svi bivamo u nekoj situaciji takvi kao neki zlatar koji treba ne da vrednije, u smislu nego da potvrdi koliko šta i da je mnogo to teško. I nema, zlatar ima instrumente, a ovde nema, ovde radi isto to srce, rade čula, šta ste osetili, gde ste ustrepili, zbog čega, šta, kako, radi oko, uho, sve radi i to najvažnije je to skriveno čulo koje je neupatljivo, ne znamo ni kako se zove. I teško je, znači, doneti stvarno se odlučiti. Ja znam da je neko uskraćen i mnogo mi je zbog toga žao. Želim da se to nekako, život to uradi. Život to posle vrati, negde dočeka na drugom mjestu, da čovjek se i manje još nada. Tako da, hvala vam zaista mnogo. Veoma mi je značajno, kažem, kao odgovor. Svaki takav odgovor može da izostane i niko se takvom odgovoru u principu ne nada dok stvara. Evo, lepo je kad dobijem. Mnogo hvala. Kao Galija, da li je galaksija ili kuglica tek, kao ova naša, poverena vazduhu i svim ostalim silama ljubavi, balon, bez kojeg zalog nam nozdrve, škrgi, plućna kriva. Kako, kada, koliko udahnuti u zanosu okretnih igara, niko i nikad neće znati bolje od svilenog
visinskog bubnja. Ko drugi, da on sam u dobar čas pred vitlanjima našim razmakne nevidljive svoje opne, bez kojih zalud nam golubovi prevrtači pod kožom, zalud zema u dužici, točak u točku. Nikakvih zastoja, ništa bez vrtoglavice na kub. Letimo bez vilin konjic propelera. Ne naginji se kroz kapke očne. Ako ispod nagužva se rub vulkana, ako magme zagude, to je samo zato da se iznad zbude novi ritam i nebesa poskoče i kugle odasvod nežnim ruhom obavije muzika sfera, bez koje zalud nam uho, zalud let. I to ću i ovo, kako se suočava čovjek, gal isečak. Gal, zem zemlikova u čudu, jer isečak dug je, treperavi nim i čovjek od neba na belom zidu, naspram prozora. U trenu nemušnu, tik posle sna, tik tak pre jave. Dugini točkovi pokrenuti sami od sebe. Ali spremno zemlik i spretno na osvitnu vrtešku slovesnu. Kako to u jednu reč stanu i krug, i kolo, točak, i kolesnica, vihor, kovitlac, aline, pijavica morska i samo okretanje i krunsko otkrivenje. Sve to u jednu reč, dvoreč, gal. Tako lepo, kao što u dva tvoja lepa oka pod veđama dignutim smeste se nebo i zemlja, uzvraća nebesnik, već napola iščileo. I evo završne, osovina os. Glas belu, krpljeni živac, neomilovane strune, čak pomisao suznu što iz nebuha grune. Sve uzmi, upregni, vozi, jer najorniji su konji kad su u ljubavi slozi.